Zikomo. Kwacha! Kwacha! Ndithokoze kwambiri a Senior Chief Nankumba. Lero mwatilandira pano pa Cape Maclear. Zikomo mafumu onse acheme ndi azawo amene mmagonera kuno. Ambuye akudalitseni chifukwa abusa atipempherera lero kuikiza tsikuli m'manja mwa Ambuye, titsogozedwe mwamtendere. Ndithokoze kwambiri inu Gerald Kazembe. Naona na afumu omwe walankhula ni mtima wonse, koma ndinu a Deputy Secretary General achipani ndi onse akuluakulu akuluakulu achipani kuno amtandama Chenemesi, tathokoza ndi region yonse. Zikomo chifukwa malo a Cape Maclear kuno, abale wanga, inu mudziwa bwino, koma ambiri a ife sitidziwanso bwino chifukwa mwina popeza tachuluka vana sitingadziwe kufunikira kwake kwa malo ngati ano. Koma cholinga chathu nchakuti tere sitima ija nthawi zina timayionera yapo yudutsa uku iziyenda, koma tiikenso yayikulu koposa imene ija, chifukwa ngati kuli malo okongola ku Malawi, kukongola tikukongoletsa ku Cape Maclear kuno ndi kumodzi kwa kumeneko. Nchifukwa chake agogo amanena kuti kuno kumabwera anthu osiyanasiyana. Anaonjezanso choti nazungu omwe akwatiwa konkuno. Koma ndithokoze chifukwa chitukuko chimene tikukhulupirira chipangitse Cape Maclear kukhala mzinda wapaderadera. Chitukuko chimenecho chithandizira aliyense wa ife, ngakhale vana wathuwa, kukhala ni tsogolo lokhazikika, chifukwa ntchito ya kukopa alendo ku Malawi kuno tidangoyiyamba pang'ono chabe, koma ni zinthu zimene zithandizire kuti chitukuko chathu chipite patsogolo mwamsanga, chifukwa inu muyenera kukhala ni tsogolo lokhazikika, osangoti timabizinesi ting'onoting'ono ntofunika pali pano chifukwa ntimene tutithandiza kutipatsa moyo wa tsiku ni tsiku, koma bizinesi ingachepe iliyonse iyenera kuti ikule. Ndipo mukakhala magulu magulu mukhoza kuchita zambiri koposa zimene muchita panokha, ndipo inu ndalama zanu zikhoza kuchulukitsidwa mwamsanga, inu nkukhala chikhwaya, chifukwa ife tikufuna tikhale nzikhwaya zathu zathu. Monkey Bay ino nkutali kuti mkafike kuboma, koma muja ananenera Kazembe, ngati kuli malo amene ndabwera kwambiri mzaka 5 zimenezo ndi kuno, ngasi ndimakhala konkuno, nchifukwa chake nchimenecho. Ndiye tithokoze chifukwa mapulani akuti kuno zinthu zikuyendereni pali pano, wa NEEF akuthandizeni, angakhale muchita ulimi wa somba, usodzi, ulimi umene uja ufike level ina, osanguti yomwe ija ya tsiku ntsiku kakanuka kang'onong'ono, koma inuyo mukhoza kupindula zedi, chifukwa aliyense akhoza kukula malingana saizi yake. Wati pali achinyamata ambiri pano, pali ana ambiri pano, ifenso dali saizi yomweyi, koma munthu amakula. Wati ndiye kuti bizinesi izikulanso, wati dziko lizikulanso mzachuma zake, wati chilichonse chitithandize. Wena amafuna kuti tingopinimbira tisakhale nazo, chifukwa amafuna kuti akhale okula ni okhawo, akhale mchuma ndi okhawo. Boma lino lulimbana ndi anthu amene nthawi zina amangofuna kuti kumalawi kuno zachuma zonse azilamulira ndi okhawo, tere kuti ngakhale timabizinesi timachitika kuno tija, ngakhale ino amene muli kupha bonya ena tere. Amangofuna akulandeni zimenezi kuti inu amene mugwira ntchito mthukuta lanu nthawi zino osagona usiku wonse, akakulandani zimenezo akaphetse kwina koma nkukapeza ndalama za nkhaninkhani. Izizi ndi ma process oteleyo amafunika kuti inu amene mugwira ntchito tsiku ntsiku mupeze bwino koposa ndinu yonso. Tisakutayeni ayi ngati anthu ongotigwirira ntchito ngati kuti ndinu akapolo. Dziko lino ni dziko la ufulu. Tikugwirizana kodi? Tikuchitiranji zimenezo? Tifuna kuti ufulu ukapezeka pa khomo ndiye ufulu weniweni, koma ukakhala pa khomo nkumangodandaula tsiku ntsiku. Zina zimene tikudandaulazi nzomveka chifukwa chakuti kuno mvula imavuta nthawi zina, ndipo mvula ikavuta ndiye kuti njala iliponso, chifukwa ngakhale wena amene amalimawa akalephera kubweretsa chakudya pano pa trading ngati pano, ndiye kuti aliyensenso sakhala nchakudya. Chifukwa talimbikira ulimi wamthirira kuti chaka chaka kuti mvula yavuta, nyanja yonseyi ndi madzi ankhaninkhani, tichite nawo. Tereku panopa chimanga chimene tikukolola, chimenenso tithandizire monga Nankumba adandaula kuno kuti chakudya chizibwera, ngakhale chinabwera chija sichinakwanira aliyense chifukwa anthu ndife ambiri, koma kuti chizifika pafupipafupi tiwathandize anthu pamene mukugwira ntchito. Ndipo izimenezo sitisiya, ngakhale zamtukula pakhomo sitisiya, tionjezeranso anthu ake kuthandizira mafumu kuti akutumikireni nkutumikira ife moona mtima mwachilungamo. Sitisiyanso zimenezo chifukwa tifuna aliyense akhale mfulu weniweni, angakhale anthu amene ali ndi zina ndi zina pa moyo wawo, kaya ndi ulumale wa mtundu wanji. Ife tayika mapulani abwino kuti aliyense ku Malawi akhale wotetezedwa. Ku Malawi nkwa munthu aliyense. Lungalunga mpobadwa, nthawi zina chilema chimachita kudza, ndipo aliyense tikamsamalira chifukwa ali nakonso kuthekera kuchita zinthu zothandizira chitukuko cha dziko lathu, amene wonso tiwateteze, akhale ndi ufulu wawo. Vanayawa chonde msakwatitse ali ang'onoang'ono. Malamulo a dziko lino, inu a senior chief ndi mafumu anu onse komanso azibambo nonse muli pano, wosalimbikitsa ati mdzina la umphawi kuti ayi, mwana sangapite ku sukulu, angokwatiwa, kumeneko nkumphera tsogolo mwana amene uja. Ife tili kuthandizira mabuloko a sukulu apezeke paliponse, zinthu zimenezo zipezeke, ngakhale akakhoza kupita ku sekondale kapena apite ku university. Tithandizira njira yonse kuti wana athandizike, aphunzire. Ndipo ngati pali boma limene lathandiza ngakhale pa sukulu ya ukachenjede kuthandiza achinyamata kuti amalize sukulu yawo, boma lake ndi boma la Chakwera. Ndiye tifuna kuti inu mukhale olimba mtima. Tayika mapulaninso akuti ngakhale mwana akabadwa kutsogolo kuno, maziko ake tiwamuyikire Tsogolo Account. Tsogolo Account njakuti tizimsungira ndalama 500,000 mwana aliyense atabadwayo, mpaka na ndalama zija zichulukitsidwe pokwana mwanayo zaka 18, adzakhala ali ndalama kale, chifukwa nthawi imeneyo adzagwiritsa ntchito, akhoza kupita ku sukulu zapamwamba, akhoza kuchitira mabizinesi akuluakulu. Udzakhala m'badwo umene umphawi wadzaoneni ku Malawi kuno udzatheratu. Ena a inu muziona ndi maso anu, ena amene mukutsutsa simziona, chifukwa chikhulupiriro chanu chimene chikupangitseni kuti zimenezi zitheke. Kuno kwathu ndife odala. Si ntchito zokhazi zakuchereza alendo ndi kukopa alendo, si ntchito zokhazo za ulimi zakuti tilime ngakhale minda ikuluikulu komanso ndi mthirira, komanso nkhani za migodi ndi nkhani zimene kumalawi kuno tazindikira kuti ndi miyala ya mitengo ya mtengo wake, miyala ina yoti pa dziko lonse lapansi sipezeka koma kumalawi kuno. Zimenezo zimene zitithandizire kuti chitukuko chathu chiyende mwamsanga. Tsopano nikuwuzani kuti ngakhale panopa mmavutika chifukwa ngakhale ukachita bizinesi ya somba umafunabe pena ukagule shuga, koma mitengo ya zinthu zimenezi kudula zina mwadaladala chifukwa chomabisa zinthu. Kuti inuyo mukwiye, munene kuti boma ili situlisamalira. Mnyamata Vitumbiko Mumba amene ndikuyenda naye paliwiroli, kwatsalatu masiku 4 kuti tikavote wadi. Mnyamata ameneyo ngolimba mtima chifukwa wafukula zina zimene zimabisika, anthu kumachita dala, kumafuna kuti zinthu zina Amalawi mkazuzika, munene kuti Chakwera sali bwino. Koma mapulani awo adatulukira poyera votiso tisanachite. Ndiye anthu adziwa choonadi, chifukwa choonadi nchimene chimatimasula. Wosayendera bodza chifukwa chonena kuti akuti anthu andale tidangokhulupirira bodza, ayi, sitifuna kunena bodza. Timavomereza mavuto alipo, koma tayikanso njira zake zokumakumana ndi mavutowo, ndipo enawo tayamba kale kuthana nawo. Tera mfumu ananena kuti amdangotilawitsa, utilawitsa, nanga msewu suja wayimira panjira? Kodi azimayi mkamakalawa ndiwo mmesa mmafuna mudziwe kuti kodi zapsa kapena yayo ati? Ndiye mmagodobola mphika chifukwa choti sizinapse? Osatero ayi. Masiku 4 atsalawa, lolani, sonkhezerani moto ukhalepo kuti nkhani ikhale yakuti ndiwo zapsa tsopano ati. Osachita njiru yayi. Tiyeni tionetsetse kuti chitukuko tayambachi chipite patsogolo mwamphamvu. Tikanena za mbiri ya kuno, ni mbiri yosayiwalika. Ena amishoni amabwera kuno sadakhale 2 weeks zomwe, chifukwa cha malungo adakhala atafa. Ndadzaona manda wawo kuno 50 years ago, ndili mnyamata pa college. Tidabwera nkuona kuti anthu ena adadzipereka nsembe, sadadziwe kuti kuno ife tikhoza kukhala mmene tililimu ngati mfulu. Nthawi imeneyo samadziwa kuti imfa yawo ikhalanso thandizo la anthu ankhaninkhani. Musamayiwale kuti tikadzimana lero, tikufuna kuti m'badwo ukubwerawo ndi winawo udzakhale m'badwo uli pabwino kusiyana ndi zimene ife tingakhale nazo. Tikumvana kodi? Ndinu angati mdalembetsa kuno? Chifukwa tosamayendera chigulugulu, wena atalukwana wanthu nkungofuna kuti zawayipira chifukwa waona kuti iwo alibe chawo. Masiku 4 abwerawa sakavota nuvota komwe. Ndiye kuli bwino kumantukwana Chakwera, sayankha za mtundu umenewo yayi. Ife tifuna mtendere kulikonseko. Takwezaniso manja aja mdalembetsa paja, nachiona bwino. Ukonso kumtuzi kumtengo mulipo MP wanu mkavotera nda Gerard wani, president mkavotera nda? Takwezani manja ntaona ngati nzedi mulipo amphaninkhani pano wani. Tiye tionetsetse chitukuko chathu tisaphere pa njira, chipite patsogolo ndi mphamvu. Ambuye akudalitseni. Ndilakalaka kubweranso kuno tsopano tidzakondwerere chifukwa Mulungu atichitira zokoma. Zikomo abusa, zikomo onse, zikomo. Ambuye akusungeni, zikomo.